Primeiru-Ministru inaugura rezidénsia ba profesór sira iha Autoridade Administrativa Ataúro. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão inaugura rezidénsia ba profesór sira ne'ebé hetan reabilitasaun liuhusi Programa Dezenvolvimentu Integradu Munisipál iha Autoridade Administrativa Ataúro. Hafoin inaugurasaun, Ministru Administrasaun Estatál esplika, rezidénsia ne'e atu fasilita profesór sira ne'ebé mai husi munisípiu seluk ne'ebé kolokadu iha Ataúro. Tuir planu, governu sei harii tan rezidénsia ba profesór sira iha munisípiu sira seluk. E tal mil. Ne'e, ida-ne'e uma prioridades, tanba ita hatene katak Ministériu Edukasaun fó mós servisu edukasaun mai munisípiu sira, inklui Ataúro. Sira halo destakamentu funsionáriu sira mai, ema balun mai tiha munisípiu seluk, sira bele ne'ebé. Ita prepara kondisoens para sira bele hakmatek, i iha kondisoens para sira hela, sira bele hanorin no di'ak. Iha tinan ida-ne'e, governu harii rezidénsia rua iha Ataúro. Rezidénsia ida ne'ebé lokaliza iha Vila Maumeta, kompostu husi kuartu neen, sala haat, varanda rua, koziña rua, no kaza de bañu rua. Rezidénsia ida seluk lokaliza iha Uaruana, ne'ebé kompostu husi kuartu haat, sala haat, koziña rua, no kaza de bañu rua. Ba rezidénsia rua ne'e, governu gasta osan ho montante liu 150.000. Ekipa kobertura, GMN.